Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat don aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte non ke birta angton pen arju pon-ik tha. Non he jongsarpimar lapen risomar alam kiputhot keklangthu. Karbi Anglong along non malom risomar lapen sarpimar otlangno kachoklem alam keklang aphai aphi ong nangbat ongtanglo. Lasonsi non he jong Chokihola Police Station keparlo Ramterang arong amekar Divin Rongphar ahem asor sarpimar Unimat Kropi alanglitum keboidet ajoine apinan abang angtan an kam kachongdat dam aphi ahem asor abang joijoi pen inut keche aso pen otlangno kachoklem ajoine rong arat atum nep ingnang duncheklo. Lapen otlangno kachoklemvek abangphu amen lake Moina Bora alanglitum banghini aphan rong asar ahin pen ingsai thekthe pusi Nilip aro Women Justice atum pen chiparudengsi aron ateng pen ingsai pamesi kachoklemvek abangphu atum aphan adai areng hu lapen tangka sitame lakh 5 an kehangpon pusi Ramterang arong asar ahin pen pachinipon. Lapen lam ke kephovek asarpimar Onima Kropi alangliphan ke rong pen adim aklong chakpon thekthelo atheke ephong phong ning chot kali abatai do-olo pusi rong asar ahin pen than pachiniponthu. Tangte rong asar pen alamthe lapen labangso alam ke kephovek atum pen alamthe le arjupon sinang. News Desk Report, Karbi Anglong, TV9 News. Onima Kropi. Acha, laso kopine ke la arloso pinso si nangliphan joborjos ma mante nangli ning hanglo? Chiputhai avedetlo. Mane alang ta lapu nangchingki lemlem asi neli ta ludundetlo. Parke alang nangpulo, neke ahokpet aphansi nangmatha. Ne nangchekak ke, e mo lam le pholok, ki pholok ta ne nangchepondetji pusi alang kaita nangthanbom, nangthanbomlo. Ne pulo, chingki nangnelo, chekak nang, chingki nangnelo pu nang risomar lang apot. Arloso korjang chingki ra, piso enon chingki nangnelo pu pon ke alang kroikre. Nangne ne nangphan ne ahokpet si ne nang-edok. Neke nang iri re, nang sarpimar sita ne nangchekak ke. Mo lam ne pholok sita neke nang iri re pusi nangkepu, ne nangcheponji pusi nangkepu. Aphi an abang ke pilo kepu ke pinso ke? Non abang ke nangchobai kangdetlo. Ke nangli pilo matha pu ke? Nangli hem asor do, somar do. Thangta matha thekthedetlo neli ke. Manja Mohong Dijo along hormu karthang a-truck ahirung tangrak pen kachingkoi. Phaikuni niphai 22 arni kangsam porphai 3 apor Guwahati anatthu pen kevangbom kopi kap karthang a-truck lapen Dimapur anat pen kevangbom land truck kopi koson pen lone Dimapur pen kevangbom a-truck abang divider parlukrak pen ajok ihum a-truck aphan kepatong der pen ajok ahirung tangrak pen kachingkoi. Labangso kachingkoi abirta tongserkot pen Manja Police atum birta longsi adim aklong an paledun. Lapen non amat ke kithi kejang ke avelang. Areng ahu keso bang kethom atum aphan non amat ke Manja Primary Health Center alongsi selang ponbomlang. Manja pen Bidya Sing Terang report, Karbi Anglong, TV9 News. Langtuk Ingti arat atum government akerap chonghong hepin pen JCB ihum chibiklungsi tovar kacheselam asai kedengpon. Bokajan Sub Division angkang Lakhai 24 Deopani MAC constituency keparlopon Bolijan Langtuk Ingti arong kedam kevang atovar kave ajok amena jongjong atangka pensi tovar kevang kedam lapen keso ke-un-e beha bepar kachoklem kedam mesen nangji pura sorkar aphan chonghong hepin pen aphrang kesar atum pen kabirti kang atangka amo kepaklangji pura rong isi chingvai-et pen chedonsar si tovar cheselam ponlo. Lapen hadak arat atum pen kachiningri pon ateng ke tovar abang ke mena cheselam pondetlo. Bonta mo barikha chala arve kejang ahut ke inghan do-oji pura sengrevel abang nangtokpi pon asonte mesenji pusi local MAC aphan chiningri pedopon. Tangte puthot ilitum lamthe le arjupon sinang. Arnam Langpi pen Dhorom Terang report, Karbi Anglong, TV9 News. Tovar kachesomar pon aso aputhak isi chini klardak pen thanon hate. Nelitum ladak Balijan Langtuk Ingti arong, nelitum ladak ningkan thomkep ta sosilo, nelitum ladak kedo, sitame pini arni sitame sorkar pen tovar sitame longlelang. Sitame nelitum rong arat pen akesar atum langteng teng tekangsi labangso langteng atangka pensi nelitum labangso apo atangka pensi laso atovar nelitum chebonai ponlo non. Lasi non sorkar atum aphan chiningriji abangke nelitum ke lapu-an ke klem pon un-eji apot, lasi sorkar pen nelitum aphan senglever ba kaprek akam sitame nelitum rong laso ahubidha aphan nangklem pite pusi nelitum sorkar aphan sitame birta lolo. Tangte kedamtang arni la nanglitum labangso atovar kachingrat jasemet iso PNA atum aphan kachepon ke kosonlo? Nelitum labangso atovar kacheleng bom aphrang ke nelitum dukpik, gari ta dam un-e, lapuson ladak pen hala Madram Terang arong an nelitum lapuson PHE pen lapuson kachepon sitame dolo, delivery atum aphan sitame. Non abangke nelitum ison son ni nelitum la mena jakong pen nelitum chiklemsi non abangke rong an abangke nelitum gari ihum hum ni ke chevan unlo. Tangte nanglitum labangso arong ton ko-an dolo, aphai lapen arong ko-an dolo? Nelitum arong along non amat don 63 an aphai klep dolo. Tangte nanglitum labangso tovar kachethok bom jasemet la financial apathak ke, Finance. Labangso JCB aphan kontai si pen ko-anlo? Laso financial abangke nelitum aphrang akesar atum atangka amo pulo, lasi nelitum la chodet lak lake pusi nelitum la tovar abangsi nelitum cheklem ponlo, lapen nelitum labangso JCB anam ke lake nelitum ghonta hisap si enlo, ghonta isi pen 550 si nelitum chithik si pipon bomlo. Nanglitum la non tovar pon bom ke kilometer ko-an dak ajak tovar pon tang, ko-an dak ajak bonai ponji? Nelitum rong pen nelitum kechepathik ateng pulote nelitum jongsi pini pulote nelitum kilometer 2 ra achitin an nelitum la rong arjon do, labangso rong arjon along la kilometer 2 ra achitin an abangke nelitum papleng ponji pusi nelitum matha ponlo, lapen labangso atovar non nelitum kabonai tang lake kilometer 1 an ke nelitum non bonai pon tanglo. Neli men ke Soron Sing Ingti, rong asar. Rat pensi nelitum kedamtang ha Madhuram Terang arong pen dak methang arong an sitame nelitum methang si tovar nangji selamlo lapen sorkar pen kedamtang la MDC atum along asap unong thokpilo lapen kedamtang itum Surjo sir, Surjo Rongphar alangli dak MAC kehai ahut alangli sitame Karwar along, Longthom ne Karwar alangli ahin sitame itum aphan nangraplo. Tangte non labangso ahomoti along kachari pon bom lake MAC ke Sorbon Telenga kehai lo. Tangte labangso tovar kachosomarji along nanglitum pen pini kepachini lapuson do ma? Neli ahin, nelitum ahin pen pachini ingtung lalo, alanglitum pen sitame nelitum aphan la sand gravel nangthokpi asonte pusi chiningri dun do, athe labangso tovar ke non ke inghan saidelo, non ingkreng hui ke kreng puno sitame barikha ke mo chelat un-edetji athe inghan saide arlong nangthok asonte pusi chiningri dun do. Pini abirta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thangme.